Nzila mpoto kendila zoloko lolanda emoko kiaki na kiao pasivo tuamokene na kio umulumbo kiaki tuabakila vengango pasivo tuazibula emeso meto voto wananene yo wanto ingeta kiambute kino kwa ina onso no kango wa Kongo diantotela awe kakanu mavimpi umono mpe kwa kungi na mavimpi munalemvo wamfangi azulu yentoto ingeta ngisi didia kampasivo twa moke na diake moko kiaki mpasivo twa bakila vengangu pasivo twa kalaki kiliomeso mate moka ingeta mona ya kala mosi kebitoko tokoko kantimbuta muntu kutu wamvu makumatanu yendambo yandi wawanana yo mkento munzila miansinge miami tutamoke nena onkento mpe wakala yemvua makumatanu ingeta yau bawawa na munzila miansinge miami bazolana kwawe ingeta enjola yuna kwani kuendela ngalo lenda gwanana yo muntu munzila miansinga luvangidi mpe njola mambo mpe masikidi lenda gwanana mpe kulupitalu kulufwa kunkinzi konso fulu kaka kutu nenda gwanana kwa kuyo muntu luvenge mpe njoleno mambo mpe mavuende kwa masikidi mpange tundo mpe wamona yakala gwanana yo nkento munzila miansinge miamika katusadilanga bato magwizana onkento wanza isavo yani kontiza kinzenze ovo kontiza mputu kevuandanga oyakala yani okalanga kunanti za zunga kia Afrika ikuwa kunanti mosi ya Afrika ikuwa kuna kikalanga bazolana kwa bavangila ngenzo lao momonzila nyapala kietu boka siana mokena bakala kikilu nata enzo lao kikilu wambote onkento kavovavo mono ngamfite kuiza okoko nti wini nonge mwana yako lokoko Afrika wina mpasivo twa tomamona na kikilu kimona meso yani vo kadiambo kongeka kangita vingile yani vo sia tuikila ntete nzimo mpasivo wambakila kala efulu nkwisa luakile yani vo kediambo ko tuika kaka omwana nkento mpe katuika enzimbo kwa mwana yakala umwana yakala kabake njimbo zazina kakwenda vava mpe fulu pasivo enjolwani kenda luakila kabaka mpe efulu elumu mpe kyankento kwenda kikifuananga kukifuene unkento mpe elumu kifuene oyani mwana yakala obokele onleke ani kikiluvo enleke ame talo mambo mngina mau nkento amenkalanga yani o kalanga kuntiza kimputu wau wunu keta kuiza ngeki na vokalo kalanga diau wiza wantulo moko mpasivo twenda kumbakatwa nata efulu tukwenda kala kediambo konke onleke mpe otambuluidi onleke wele bele baka mpe omwana nkento wananene yani mpe nkento mosi wampwena wanene bambaki di bele yani mpe kuna fulu kyakina bafete luakila bakotele mpe mwamuna bamokene onleke mpe ntangwa ki ifuananga ko ifueni yani vo embuta ilusisidi munungele kwa moke diambo kombazi kaka bosi nkuiza mpasivungiza kulukingula awe lulekele ke diambo ko ya pe basidi kwa kuna yonkento ndo ayina watukide kumputu mambo mpe matua kwanyo vavana bavangi di maonso no badi vango vavana mambo matuidi balele basikamene elumbu kinakyalanda onleke obokele vo yaya munjila ngina ngamfeti kululutila yatala awe iluinina yani voke diambuko ngina kuiza munkokela kala siyakala muola yantatu yankokela siyakala umona yakala mpe okotelo mukalu wizidi olweke ovavana kanti kaiza gwana mpangianiko vanaseka gyola kakala gyola wakakala gyola nani wangyamba vana mwelo yani nkwezi yani tumbokelela vo nkwezi kwezi ungyambili kanti mpile yani nkwezi kavuatila ke mpila kikilu omuntu kikilu nayo zai wakimuntu kafite vuatile mpile yana mpasivo kazi ule kielo onleke ayakala kakota uvokonso kwa muntu kaka nduna kenena yani munanzo lako
ke yakala dianiko ke toko dianiko ke mpile ya inako kadi vuati lo vuete kinkutu kutuko fete vovavo gyungulu kaka kavuate gyungulu kinkutu kimosi kiamana toboka yuna kwani kyavangilwa ngase gyungulu inkutu ya ina yuna ikadilang yikyakina kavuata mvuela kavuata yanda kanti yamana toboka unanti katula kwani koncho kwa kimako katula koncho kwa kimako onleke aka lotomini tenevo munanti antimaka akadiani mkwezi oze ovo mono kwa kungita kuiza wo kikiluketa kunzibudila yani vo enkwezi mbuta kwekena yani vo agiola kita giola yani vo kediambuko ngiele ntete kadi kimangina kya mfite kwenda vana kwa nkundi ame ngiele ntete vombeno kwa kuna bosikulu vutukila kazolele kota kwa diamu denke mvuatilu ya nkwezi yani kia kala ya mbutuko yani muntu nkento wanenenene talaka kankento wanenenene wamfudi aka makumatano enitu yantikidi kwa ni uvanga kala mongo manta kulumuka onleke ayakala wele wakaenda munantu wawu mayantikidika kumfutukila ekuma enkwezi ya mikikilu kavuatidi mpile yoyo ikimputuka kekiokyo wele kwani kavutuka diaka kukadi omambu kikilu kamona mnanito enitu unakamwene emvuatilo ankwezi yani kayanga lalako wele kwani ompangeni mbokele wakadi ongeye tuka ofofelenga yani vo embuta mono ya luti lo vavana kanti kukele kugyola kele gyola nkundi amingita kwenda fidila ele kwa nginaki ya kanti waungina unkaki munanzila nkaki ovo ingarafamento munamputu munaki falansa ovo embouteillage nkaki mwamunzila ulolo kikuiza diaka kumbazi kaka diambuko le lumbu mpeke alanda wizi didiaka uzigwane mpangiani obokele mpangiani yani vo yaya uzono ya luti la kikilu kina ya vovelevo bo sinkuiza ya kuiza kikilu kanti onge kwa keleko gyola kele gyola kanti nkwezi una kikilu ya mwenene unakavuati de kya yangalele ko idia odina kya kotele ko ya vuanda ya vingila wa maniso gyola diana ya endele kwa yani mbuta ovovelevo kulandi ko momo yawo be kento ya mputu mvuatilo zawo yozi kadila yani vo yaya mvuatilo mpile yani vo kulandi ko mpilawo yawo ekento ya mputu amavyokele kwandi wama vyokele yani mpenkwezi umvene lile kwa kanati na umvene mala nki mazamantunga umvene inkutu kanati na yani nkwezi wile kwandi wakaenda nivo mbazidi yaka tugwanana uya umpe koko basala balele kwao wabaleka mpe mnafuko bafimfitane mpe mamu mpe matui dikikilu maoncho no mambo te una wantu kikilu avelela bivangilango mambo mao kwa ubakadila waba mena fimfitana balele unamkadila akakavo leka kaka balele kwao wabaleka nankati kati kwa tulu kwa fuku kutu nankati kati kwa fuku oyakalawa unabaleke lavo omosi okuna yakalawa uvovelifo bikantete ya babata onkazame onkento ametulele yani pasivo yamvetelo kokwe yamvetelo kulwe wakababata ngimpile bambela muntu nkato wondi mune nkento kweyo ngato mukozo kele osikameni weletala munakozo kavena muntu katala ngenkutu za mwana nkento inkutu yani ya onso no yenkutu yemapapa ele kwa kaka itanga menevo ya mwana nkento ndioyo kevena kaka mako kevena kaka kimako yanivo okungwe ni omeso ngatu kutulungina bika ya tomatalo tominitala kavena muntu ko kevena mpeka kalekwa kiandiko vankatu kake lekwa kiani nkatu yanivo katala vana fulu yani ya mwana nkento kakele waleka kevena muntu ko kanti nkanda unavo batoma soneka nkanda unavo omambo kasoneke nevo ntondele kikilu muna maonsono ovangidi ntondele kikilu muna ntamu za onsono tuvyokele nge umono kanti umono ngiele kwame
yani vo nkia mambo mama ngitamona uvaikidi wele gyuvulo wantu bana bekengela ngefuluki yakina bakala vo onkento amengekelu mwena ko yavo yentahango mbungululo wawo umbungululo wawo ketu mwene muntu kovo vaikidi vo muntu kotele ya yentangwa yani kuika fete kwendeni vo yavo yavo ketu mwene muntu ko yani vo bika Luiza ntete Luiza lwanzaisa ntete kadi omono mama ngitamona kita mumuna betela oneto wantu munankati kwa sukudiao bata kavena kaka muntu ko kavena kaka lekwa kya mwana nkento ndo ayona konkatu yavo wanke masivyo mama yani vukita bakisa ko utukele yani utulele yani entangwa kavaiki dentangwa kanetele kwa yani ya onto entangwa kavaiki sedele kwa yani mono kiwidi kaka koncho kwa diamboko bavaiki diani vo wantu bamvovese vo wiza twavuandilova vana tu telame nango yetu wiza wakalova vana mpasivo twavingila onsiuka wakia bavuende vavana wabavuanda yani vo bika ya bokelo nleke ame pasivo yanzaiso mambo mono ngitamona obokele yani vo onleke ame omambo meno kwa kumama ntisi yani vo nki yani vo onkento muno ndele yani ovididi yani vo ovididi munawe yani vo ovididi keta monekako yani vo mbuta yambule moko yampile yani vo ovididi keta monekako waka voveleka kempile ya ina kwa nleki yani yani ovuidi onkento ani onkento ovididi omeso mafuiti keta monakaka konto diamboko omeso mafuiti bamvuvese vo wekina vo munjila myansinga lwa wananini yani wauvana ntete enomba kiandi ovo enkumbwa nina ngeyo wangwanina munandila myansinga mpasi voto avava awei keneno yani umuntu ovene enkumbo zazina ulolo kutuzita vaika za wantu ankaka kwani kancho yani umuntu onkento ndo ayuna bakale yani keta monekako maonto no mavididi keta monekako onleke ovovele kadise mama ntiso mono yakumona muna meso mami yakumona wawawei babakidio mwana yakala bantikidio kwenda yani wawu munzo zanzambi pasivo basambile keti nkiye keti weme kadilo wawu koko se yani nzambi kaka idina vungizivovesa kwa mpangizame za wana makala yovo za wana makento emputo kekua uko kwa builo matuti kadi ouno kiakio wa utamonavo omuntu voka zaiswa kaka vo kumputu nkalanga yene lubanji kilanga vo kumputu maonto no mambo te wiki vila kana ngavo kumputu malulu mpe kalami kalanga mama mpasi mpe kalami kalanga idina vo utagwana na yomuntu sungula kutuma munzila konso ka nzila mensinga minosadilanga muntu utakuzola ke tambudila ko sungula kutu vovese vo kumputu nkalanga omuntu wawu oyani mpe mwana yakala ndioyo elumbu yoyitatu bakeleyo ndio mwana nkento bavenge maonto no kasidi mmona kanikanda dia mwana nkento ko kasidi mmona kaninleke ko kaninkundi ko kaningudi ko kanifulu kutu kyampangi la mwana nkento ndio kasidi mmona ko yawa wole kwanikaka vana bye kumvavila mpasivo bazaya vonkuye vo muntu kwani waludi keti ndoki vo vonkuya kalele yande kadi nkuya kako ndio omuntu ovididi emputu kenchuka amambo ko kenchuka anzako keluzaka mingi kuvo widi vo muntu kumputu kekalanga muntu kumputu katukidi keluzaka mingi ko kadi enkadi zampemba yenkuyampe kina vo babaki sika ke wantu a Afrika vuka wakaka vo muntu kumputu kekalanga yani kanikutu vo ke lendi kala yani kwa kanikutu ke yakala lendi tonda ko kanti
tonda kako kuntonda dia mdanki mputu kako wedi yidi navo tubakila vwengangu tala kaka pange twa mwana yakala umeso mafuidi nzambi kwa ni kaka wa ukatulo moko mpati vo kavutuka dia komona ketuzeka kako zingo kyani kwiki kwenda sukila yidi navo ngitatuma kulutunto mato yomono mmosimpe munankati tutunta na kako mato omuntu vo wananene yani lendi mmoke nani kanti feteza yavo akweke kalanga empangizandi yani kumputuke kalanga kanti empangizani okwa ku nti ya Afrika okoko nti ya Afrika empangizani kwezi kalanga pasi vovo diambo ozevo fulu kingani konda kumvavila omambo momoko yoyovo enkuya wa umita kuza leka yo wantu amoyo mayingi meta vai como mambo idi inavukonto nduna unayo mato kawa yoyo luto masala